Morgu lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide, tu de wroko 13 december fu a yari 2022. Un no mus du wan sani tu fu luku san Masra un Gado o du. Un no mus du wan sani tu fu luku san Masra un Gado o du. Deuteronomium 6 vers 16. A lerwortu: No kori unsrefi. Gado no e meki sma meki spotu nanga en, bika san wan sma prani, na dati a o koti. No kori unsrefi. Gado no e meki sma meki spotu nanga en, bika san wan sma prani, na dati a o koti. Galatia 6 vers 7. A singi: Den disi feti disi suku fu hori bribi disi ten. Den nen sa de na Gado buku, na dati en pramisi den. Dan skin èn sili sa geneisi, ke switi libi de na fesi. Wan blesi dei lobi brada nanga sisa. Blesi.